Ok, good morning America. Nyob zoo uas tag nrho cov phooj ywg nyob Amelikas teb thiab qhov txhia qhov chaw. Tam sim no peb tuaj txog ntawm lub Tulip Field Flower lawm na, saib tim no na, peb tuaj nres nkaus na, kuv mam coj nej mus saib os. Cov qhab nab Hmoob nres tom no na. Nyob zoo uas Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Meskas, nrab khaub ncaws Hmoob Meskas, txuam Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav tib si na. Coob leej tsis nyob qhov no. Tus no yog Vam Fwj Hoom xwb, tej zaum yog ntag. Ib pliag ces kuv tseem los puag tom no ntau li ntau na. Ces lub sij hawm no mas kuv tuaj saib, kuv coj tib neeg tuaj saib cov uas flower field, cov uas xuav nram maib zoo nkauj tshaj plaws nyob Amelikas teb no kuv muab thaij nej saib os. Peb cov Hmoob nyob Nplog, nyob Nyab Laj, nyob Thaib, nyob Suav, nyob Amelikas na, peb yuav tau xyaum na. Cov xuav nram maib no nej pom tib neeg tuaj saib coob npaum li cas, nej pom na, coob npaum li cas. Tsis muaj chaw nres tsheb ib qho qhov twg li hos. Koj tseem tuaj nab maim koj mam tau tuaj lawm hos, lag luam zoo heev na. Peb cov Hmoob nyob Fresno, Hmoob California, mus rau Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb na, muab nej cov liaj cov teb tig los ua chaw thooj thiauj xwb xwb li na. Tiam neej no ces leej twg muaj toj roob hauv pes zoo nkauj ces tus ntawd ces noj yawm yawm xwb os. Leej twg muaj liaj muaj teb dav ces noj yawm yawm xwb na. Es kuv los Nplog los Thaib los qhov txhia qhov chaw los kuv twb los nrhiav vaj paj xwb ne. Nej saib na, kuv ntseeg hais tias phab thib no pab mas 40 acre. Kuv ntseeg li ntawd no, tib pliag no kuv yuav coj nej mus saib lawm tias. Tam sim no ces introduction, qhia nej paub hais tias kuv tuaj txog qhov no lawm ces kuv tab tom yuav coj cov niam tsev txiv tsev no, peb yuav mus ncig ua si rau tim lub hav paj no. Lub hav paj no yog nyob rau puag pem qaum teb California, nyob rau Portland, Oregon, lub state Oregon, puab kiag ciam teb yuav mus rau teb chaws Canada na, yuav mus rau teb chaws khaws cua nab ntag na. Tej nroj tej tsuag teb chaws no mas kho siab tshaj lawm. Cov no yog nyom zaub nyuj, yog kuv tus tsis yuam kev na. Es tib pliag no ces kuv yuav mus no lawm tid na. Kuv yuav mus qhov no lawm tid, kuv yuav tso nej saib, kuv yuav pib thaij ib kis ib kis ib kis zuj zus rau nej saib hais tias lawv ua li cas rau li cas, lawv tso dej li cas thiab lawv ua dab tsi tam sim no ces. Nyob zoo uas tus tom sab laug yog Hmoob Nplog puas yog? Ho tus koj yog Hmoob Suav puas yog? Ho ob tug tim no yog Hmoob Meskas los? Hmoob Thaib los? From Thailand. Hmoob Thaib na. Nej cov Hmoob no cov khaub ncaws zoo dhau lawm puas muaj muag? Ib ce li cas? Ib ce pes tsawg? Ib ce 600. Ub. Xuv no ze 1000 na, tus twg yuav hu tuaj yog li ntawd. Ok, xuas tes ua original na, nws tsis yog xuas miv seem ntaus ntawd na, lawv hais ntawd na. Ok, tiav tua na. Kuv coj nej mus tid lawm. Npaj na.